Mabli Cyril Jones, Cadeirydd, Grŵp Addysg, Cymdeithas yr Iaith. Pnawn da I chi, Mabli. Pnawn da. Na I ofyn I chi I ddechrau te am eich ymateb chi I be gafodd I gyhoeddi'r bore yma. Wel, mae'r papur gwyn yma yn cynrychioli cam pwysig ymlaen. Mae'n dangos bod y Llywodraeth erbyn hyn yn derbyn bod angen trawsnewid y system o ran addysg Gymraeg. Ond really, dim ond ma'n cychwyn yw hyn ac o beth ni'n gweld nid yw'r cynigion yn gosod targedau statudol digon cadarn sy'n mynd I gyflawni y nod mae'r Llywodraeth eisiau weld na chwaith sicrhau addysg Gymraeg I bawb yn y pen draw sydd yn amlwg be mae Cymdeithas yr Iaith eisiau gweld. Chi yn wir di cyhoeddi bil amgen heddi, beth sy'n wahanol yn fe fyddech chi'n hoffi weld? Ie, dyn ni wedi bod yn gweithio ar ein bil ein hun sy'n gosod allan cynllun cyrreifadwy clir. Mae'n ffwyth gwaith gyda arbenigwyr y maes addysg ar gyfraith. A be dyn ni'n galw amdano yw gosod nod ar wyneb y ddeddf bydd yn sicrhau mae'r Gymraeg fydd iaith addysg yng Nghymru erbyn 2050 a mae hynny'n golygu byddai pob plentyn yn cael addysg cyfrwng Cymraeg ac er mwyn wneud hynny, dyn ni'n galw am symud pob ysgol ar hyd y categorïau ieithyddol yna dros amser a bod angen targedau statudol cryf ar lefel cenedlaethol a lleol dros y blynyddoedd nesaf mwyn cyrraedd y nod a hefyd edrych ar gynnwys targedau o ran recrwtio a hyfforddi'r gweithlu sydd angen arnyn ni. Wel ie, oedd Bethan yn gohebydd addysg ni'n sôn fyna am y prinder athrawon sydd na ar hyn o bryd. Fe fyddai angen fwy feth o athrawon er mwyn gweithredu be hoffech chi weld yn digwydd. Pa mor ymarferol felly ydych cynlluniau chi a be fyddech chi'n hoffi gweld yn digwydd? Wel, mae popeth gen i'n galw amdano yn hollol, mae'n gyrraeddadwy os oes gen i'r ewyllus gwleidyddol, achos gen i'n gosod allan cynllun sy'n barod I fynd, really, o ran cyflawni'r nod. A dyn ni wedi bod yn gwneud lot o waith o ran darparu'r gweithlu, a dyn ni'n galw am y prif beth sydd really angen, a dyn ni'n poeni sydd ddim yng nghynlluniau'r Llywodraeth ar hyn o bryd, yw targedau statudol really cadarn o ran cynyddu'r gweithlu hynny, ac edrych ar fesurau tu hwnt i'r ddeddf ei hun o ran cynnyddu cwrs hyfforddiant cychwynnol athrawon fel bod pob un darpar athro newydd yn gallu dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg a bod dysgu'r Gymraeg yn rhan o hyfforddiant pob athro ac edrych hefyd ar yr athrawon sydd yn y gweithlu addysg ar hyn o bryd sydd gyda sgiliau Cymraeg dyn nhw ddim yn defnyddio a helpu nhw I gloiwi a gwella eu sgiliau nhw fel bod ni yn symud dros amser I sefyllfa lle mae pob athro yn gallu dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond ydy hynny'n ymarferol erbyn 2050? Ydy, a mae ein cynlluniau ni yn gosod allan y ffordd o wneud hynny, ond yr hyn sydd angen yw rywyllus gwleidyddol ar adnoddau gan y Llywodraeth ei hun er mwyn wneud hynny, a dyna pam dyn ni'n galw am dargedau I fod yn y ddeddf terfynol mae'r Llywodraeth yn cyflwyno, bydd yn sicrhau bod ni yn symud fel glad ar hyd y llwybr yna. Mae'r ceidwadwyr wedi ymateb, y ceidwadwyr yng Nghymru, yn dweud bod hi'n bwysig bod dewis y rhiant yn rhan o'r cynlluniau yma, achos mae'n deg dweud taw nid pob rhiant sydd yn gofyn neu sy'n deheu am addysg Gymraeg yw plant nhw. Dwi'n credu dylwn ni wastad cychwyn o bersbectif y plant ynddo fe, a mae pob un plentyn yng Nghymru, mae'r Gymraeg yn perthyn iddyn nhw o ba bynnag cefndir ydyn nhw, ac mae pob un ohonyn nhw yn heiddi tyfu lan I siarad Cymraeg a chael yr holl brofiadau diwylliannol, yr holl gyfleoedd sy'n gysylltiedig â hynny, ac ar hyn o bryd mae gen ni system addysg sy'n methu 80% o'r plant yna, sy'n gadael yr ysgol, ddim yn gallu siarad Cymraeg. A bydd pob un ohonyn ni wedi clywed oedolion yn dweud bod nhw'n difaru bod nhw erioed wedi cael y cyfle I ddysgu'r Gymraeg yn yr ysgol. A dyna beth sydd angen newid, a dyna beth dyn ni'n canolbwyntio arno, yw hawl pob un plentyn I dyfu lan yn siarad iaith ein gwlad ni. Ond beth am y rhieni yna sy'n teimlo falle nad oes gyda nhw y sgiliau I roi'r gefnogaeth i'w plant nhw I dderbyn yr addysg yna'n Gymraeg? Bod yn credu yn amlwg mae yna weithiau cymsyniad o ran beth yw addysg Gymraeg a
A really a prif broblem dyn ni'n gweld yw bod lot o rieni yn credu bod eu plant nhw yn derbyn mwy o addysg trwy gyfrwng y Gymraeg yn eu ysgolion nhw na ma nhw. A dyn ni'n gwybod bod raglenni a chefnogaeth llawn mas na i bob riant. A dyn ni'n falch o weld y mesurau sy'n cael eu cynnig yn y papur gwyn o ran sicrhau bod awdurdodau lleol yn gweithio gyda rieni hyrwyddo hybu addysg Gymraeg. Ond yn y bôn, mae rhaid i ni gychwyn o safbwynt y plentyn a beth sydd orau i bob plentyn a hawl pob un plentyn yn y lad yma i dyfu lan i siarad Cymraeg. Ymgynghoriad ar y bil yma nawr, ych chi yn ei groesawu fe a gweddau ohono fe? Fyddech chi'n hapus gweld hwn yn cael ei basio te ac yn dod yn ddeddf erbyn diwedd y tymor seneddol? Wel, mae papur gwyn jyst y cam cyntaf yn y broses ddeddfu yn amlwg a dyn ni yn gweld bod hyn yn cynrychioli cam mawr ymlaen, ond dyn ni eisiau gweld lot mwy. A'r gwir yw, os mae'r Llywodraeth yn dweud, mae beth maen nhw moyn yw i bob plentyn gadael yr ysgol yn siarad Cymraeg, a tyw dyna'r nod, yr unig ffordd o wneud hynny yw trwy addysg cyfrwng Cymraeg i bawb. Dyna beth sy'n cynhyrchu siaradwyr Cymraeg a Saesneg rigol a hyderus, a felly dyna beth dyn ni eisiau gweld yw bod nod ar wyneb y ddeddf i symud tuag at addysg cyfrwng Cymraeg i bawb erbyn i gen 50. Felly byddwn ni'n parhau bwyso yn dyn ni'n gobeithio bydd y Llywodraeth a Phlaid Cymru yn agored i rando yn ystod y broses ddeddfu yma, ond yn sicr dyn ni eisiau gweld rhywbeth gyda lot mwy o chelgais a lot mwy o dargedau statudol cadarn. Pa mor ffyddiog ydych chi te? Achos mae Mark Drigford wedi dweud yn y gorffennol nôl y mis Rhagfyr taw falle nid dyna oedd yr ateb addysg Gymraeg i bawb. Wel, dyn ni'n ffyddiog byddwn ni'n gallu cael lot mwy o ddylanwad, achos dwi'n credu bod y cynigion dyn ni'n gweld fan hyn heddi yn dangos faint o ddylanwad mae Cymdeithas yr Iaith wedi cael dros y blynyddoedd diwetha yn trafod yn agored ac yn cynnig syniadau i'r Llywodraeth a'r pleidiau eraill. Felly, fel ni'n dweud, cam cyntaf yw hyn yn y broses efi, a dyn ni'n ffyddiog bod modd gwella'r cynigion. Ond y peth yw, os mae'r nod gan y Llywodraeth, fel maen nhw'n dweud yn un, yw bod pob plentyn yn gadael yr ysgol yn siarad Cymraeg yn hyderus, mae'r holl dystiolaeth sydd gen ni yng Nghymru a mewn gwledydd eraill yn dangos mai trwy addysg cyfrwng Cymraeg mae'n neud hynny, ac mae angen y Llywodraeth derbyn bod angen symud lot pellach a lot mwy cyflym os ydym ni'n mynd i gyrraedd y nod.